Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut nink'e ajwi' laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye laj Jetro. Sa' li qatzolb'al a'in taqak'e reetal b'ar wankeb' na'leb' li jwal chaab'ileb' ut neke'k'anjelak choq' qe toj anaqwan. Laj Jetro kiko chixk'ulb'al laj Moisés, kixk'ameb' chirix li rixaqil, a' lix Séfora, ut eb' li wiib' chi ralal laj Moisés, laj Gersón ut laj Eliezer. Naq laj Jetro kirab'i resil chanru naq li Qaawa' Dios kixkoleb' ut kixtenq'aheb' lix tenamit chi elk aran Ejiipt, jo' kiseraq'iik re xb'aan laj Moisés. Yoqo chi rilb'al li hu Éxodo capítulo 18 versículo 8 ut kama'in naxye. Toja' naq laj Moisés kixseeraq'i re li xyuwa' li rixaqil chixjunil li kilajxb'aanu li Qaawa' re laj Parahón ut reheb' laj Ejiipt sa' xk'ab'a'eb' laj Israel, jo' ajwi' chixjunil li ch'a'ajkilal ke'xk'ul chaq sa' b'e ut chanru li Qaawa' kixkoleb'. Naq laj Moisés kixseeraq'i re chixjunil li k'aru kixb'aanu li Qaawa' Yos rik'ineb' li xtenamit, Laj Jetro kixk'e xloq'al li Qaawa' Dios chan li Santil Hu. Ut qab'ihaq li kixye, versículo 10 ut versículo 11. Ut kixye, Usilaatinanb'il taxaq li Qaawa' li x'isink chaq eere sa' ruq'eb' laj Ejiipt ut sa' ruq' laj Parahón, ut xkoleb' li tenamit chiru xwankilaleb' laj Ejiipt. Anaqwan ninnaw naq li Qaawa' a'an q'axal nim xwankil chiru chixjunileb' li yos, xb'aan naq xjosq'o'k sa' xb'eeneb' laj Ejiipt naq eb' a'an xe'raj xnimob'resinkil rib'. Li yooko tz'aqal rilb'al arin a'an chan ru naq nak'anjelak li Qaawa' Yos rik'ineb' li xtenamit ut chanru naq li xchaab'il b'aanuhom ut li xpaab'aaleb' ajwi' li xtenamit nak'anjelak cho'q re eb' li ruuchich'och' re naq te'ruuq xnawb'al ru li Yos a'an, re naq a'aneb' ajwi' te'xk'e xloq'al, te'xnaw naq wank jun li Yos. Laj Jetro, us ta tojo' yo chi tzolok malaj tojo' yo chi xnawb'al ru li Qaawa' Yos, a'an ajwi' kixk'am chaq ajwi' chaab'il na'leb' re xtenq'ankil li xteep li Qaawa' Yos, na'leb' li toj neke'k'anjelak ajwi' chiqu anaqwan. Sa' xk'ab'a' li kawil k'anjel li naxb'aanu laj Moisés, nink'oxla naq laj Jetro kixk'e reetal Chanru naq laj Moisés naxnumsi li kutan chi xtenq'ankileb' li tenamit naab'aleb' tz'aqal wankeb' xch'a'ajkilal chi xjunjunqaleb' ut li xch'a'ajkilaleb' neke'xk'am chaq rik'in laj Moisés. Maare ink'a' natz'aqlok li xhoonal li qawa' Moisés chi xb'aanunkil li k'anjel a'in. Ut kixk'e reetal a'in laj Jetro ut kixk'e li na'leb' re laj Moisés. Qab'ihaq. Kixye re laj Moisés naq aajel ru naq tixsik'eb' poyanam li tiikaqeb' li xch'ool ut te'ruuq ajwi' chi xtenq'ankil laj Moisés jo' aj raqol aatin sa' xb'eeneb' kok' ch'uut toj reetal naq li ch'a'ajkilal li ch'a'aj tz'aqal xk'uub'ankil ru Ka'aj chik a'an li taakanaaq re naq laj Moisés tixk'uub' ru, jo' tana xyeeb'al naq eb' li ch'a'ajkilal li ink'a' neke'ru xk'uub'ankil eb' laj taql jun tasal taaxik rik'in laj Moisés. Ut li winq a'in moko yalaq ani ta chi winqul. Arin naqab'i oxib' li chaab'il na'leb' li wanq reheb' a winq a'an. Xb'eenil chan, li winq a'in tento naq troxloq'i li Nimajwal Yos. Li xkab'il a'an naq eb' li winq a'in chaab'ilaqeb' ut paab'ajelaqeb' re. Li roxil a'an naq eb' li winq a'in xik' te'ril li tuminaak re naq te'ruuq chi raqok aatin sa' tiikilal ut chi tz'aqal re ru chiru li Qaawa' Yos ut chiruheb' li tenamit. Eb' li poyanam a'in te'taqlanq sa' xb'eeneb' ch'uut chi sieent, chi mil, chi lajeeb' roxk'aal, chi lajetq chi poyanamil. Ut chi jo'ka'in taakub'eeq b'ayaq li raalal li k'anjel li wank sa' xb'een laj Moisés. Ut sa' xk'ab'a' li xtusb'al ru chixjunil li na'leb' chi jo'ka'in ut chi ch'uut eb' li tenamit, taaje'q li xk'anjel laj Moisés ut te'ruuq chi tenq'aak chixjunileb' li wankatqeb' xch'a'ajkilal. Li versículo 24 yooko chi ilok sa' li capítulo 18 naxye: Laj Moisés kixpaab' li raatin laj hi'om re ut kixb'aanu chixjunil li kiyehe'k re xb'aan. Kixxaqab'eb' aj taql sa' xb'eeneb' eb' li ch'uut ut chi jo'kan kiruhank chik chi xb'aanunkil li xk'anjel chi chaab'il. Maare laj Moisés kiruhank raj chi xq'etq'etinkil rib' wi ta raj jo'ka'an li xch'ool laj Moisés. Maare kixye raj, Laa'in laj k'amol b'e, laa'in li sik'b'il wu xb'aan li Yos, k'a'ut naq twab'i li k'aru tixye we moko chan ta. Kiru raj chi xb'aanunkil ut xtz'eqtaanankil li chaab'il na'leb' a'in, ab'anan naqak'e reetal naq a'an ajwi' kiru chi xk'eeb'al reetal naq jo' aj taql ut jo' aj k'anjel chiru li Qaawa' Dios kiru chi xk'eeb'al reetal b'ar wan li namajelo'k cho'q re sa' li hoonal a'an ut kixk'ul li xtenq' chi sa sa' li xch'ool. Chanru naqeek'a laa'o naq junaq chik li komon li nakooratina malaj nokooxq'us re naq taachaab'ilo'q chixjunil li k'aru naqab'aanu? Wan naq nokooch'a'ajko' ut sa' xna'aj li b'antioxink nakoo'ok chi xnimob'resinkil qib'. Arin naqak'e reetal chanru li xtuulanil li xch'ool laj Moisés li sik'b'il ru jo' laj k'amol xb'e li xtenamit li Qaawa' Dios. Ut arin naqak'e ajwi' reetal naq usta a'an jun chaq li winq li xaqab'anb'il xb'aan li Qaawa' Dios, kixnaw ajwi' xk'ulb'al xna'leb' rik'in laj hi'om re, jun li winq li cheek, jun li winq li moko xkomoneb' ta eb' laj Israel, ab'anan kiwulak chi xnawb'al ru li Dios ut kitenq'ank ajwi' re naq li xtenamit li Qaawa' Dios te'ruuq chi wank sa' tuqtuukilal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in. Nakatinb'oq junelik re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.